L'obscurité descendit comme un linceul. Les températures chutèrent, l'air mordant, le souffle se transformant en brume. La neige, blanche et infinie, s'étendait sous un ciel constellé d'étoiles froides et lointaines. C'était la Sibérie, au cœur de l'hiver. Brutale, impitoyable, inflexible dans son étreinte glaciale. 10 silhouettes, emmitouflées dans d'épaisses fourrures, progressaient péniblement à travers le paysage gelé. Des soldats français, les visages durcis contre le vent mordant. Ils se déplaçaient dans un silence exercé, leur mission aussi austère que le paysage lui-même. Leur objectif, un avant-poste ennemi caché, son emplacement, un secret jalousement gardé. Le sort de la guerre, leur avait-on dit, pouvait dépendre de leur succès. Chaque homme portait le poids de la responsabilité, gravé sur son visage. À leur tête se trouvait Ivan, leur guide, un homme mystérieux et imposant. Un homme forgé par la terre elle-même, le visage buriné et ridé comme du vieux cuir, marqué par les années. Ses yeux, bleus comme la glace des glaciers, semblaient détenir d'anciens secrets, des histoires non racontées. Il se déplaçait avec la fluidité d'un loup, sa présence à la fois rassurante et vaguement menaçante, comme un gardien silencieux. Ivan parlait peu, ses paroles brèves, des déclarations portant le poids d'une autorité incontestable, chaque mot pesé avec soin. Il était leur boussole dans ce désert gelé, sa connaissance leur seul espoir, leur phare dans l'obscurité glaciale. La forêt se refermait sur eux, un labyrinthe de pins chargé de neige. Les ombres s'étiraient, tordues en forme grotesque par le clair de lune filtrant à travers la canopée. L'air devint lourd, l'anticipation épaisse, alors que les soldats s'enfonçaient dans les bois. Un soudain mouvement, une cacophonie de coups de feu. Les soldats furent pris au dépourvu, leur formation brisée dans le chaos. Des cris, étouffés par le vent, se transformèrent en cris désespérés, avalés par la nature impitoyable. 5e section. La fuite désespérée de Pierre. Pierre, jeune, à peine un homme, sentit une vague de panique s'emparer de son cœur, son esprit tourbillonnant de peur. Son fusil tomba au sol, oublié dans la frénésie de sa fuite désespérée. Il courut, aveuglément, désespérément, les cris de ses camarades résonnant dans ses oreilles, amplifiant sa terreur. Les arbres se brouillèrent en un kaléidoscope vertigineux, chaque pas plus lourd que le précédent. Son souffle se bloqua dans sa poitrine, une douleur brûlante dans ses poumons, chaque inspiration un supplice. La seule pensée qui perçait le brouillard de la terreur, s'échapper, coûte que coûte. Il n'osa pas regarder en arrière, de peur de voir l'ennemi. L'ennemi était sur eux, ils le savaient, leurs ombres se cachant dans chaque congère, prêtes à frapper. 6e section. Seul dans la nature sauvage. Le silence retomba, lourd, absolu. La forêt, quelques instants auparavant une scène de chaos, était maintenant étrangement immobile. Pierre, la poitrine haletante, osa ralentir son allure. Il était seul. La peur, froide et aiguë, transperçait les couches de laine et de fourrure. Il était perdu, complètement perdu, dans une terre qui n'offrait aucun réconfort. L'énormité de sa situation s'abattit sur lui, une vague menaçant de le noyer dans le désespoir. 7e section. La longue nuit de l'âme. La longue nuit s'étendait devant lui, une vaste et vide toile de ténèbres, où chaque ombre semblait plus menaçante que la précédente. Le froid s'infiltrait dans ses os, une attaque incessante et implacable, le rendant presque immobile. La faim lui rongeait l'estomac, un rappel constant de sa situation désespérée. Mais c'était la culpabilité, l'écrasante culpabilité, qui menaçait de le briser, plus que le froid ou la faim. Il avait abandonné ses camarades, les avait laissés affronter seul l'ennemi, un acte qu'il ne pouvait se pardonner. Les visages de ses amis, marqués par la peur, hantaient ses pensées éveillées, alimentant les cauchemars qui le hantaient dans son sommeil, nuit après nuit. Chaque rafale de vent murmurait des accusations, des murmures de trahison, chaque flocon de neige, un rappel de sa lâcheté, de son abandon.